Wel nawr te, croeso I chi nawr i'r gystadliaeth cynta y bistich, a'r bistich dion Cymreig, y pedigri sydd yn y gystadliaeth yma. Jessica wedi dod nôl I roi dipyn o sylwebeth efo fi ar y gwartheg dion. Merch o'n feirion ni, lycio enw cartred y dad a dy fam, a dy gartred I thedi bo, gerddi bliog. Enw dad ydy. Ond wyt ti'n dal yn feirion ni wedi priodi? Yndo, ond byw yn dola gwyn rwan. Ti, yn tywyn. Naw, ti'n agosach i'r môr rwan, wyt ti? Wel, yndo. Dipyn agosach. Rwan te. Mae fo Bryn Garthiain. Braint fawr I Bryn gael beirniadu. Ysteddfod, cofio yr sioe o'n I feddwl dweud. Meddwl amdano, meddwl am ei dad, mae'r hyn Elis Lloyd oedd yn un o'r selogion. Se wrth I fod heddiw. Ond dosbarth o wartheg i'r feddi fan hyn. O, croeso nôl I chi I dosbarth y bistich Dion Cymraeg, y bistich cynta I gystadlu yn y sioe eleni ydy'r gwartheg Dion Cymraeg. Ac mae Bryn wedi tynnu, ti newid nebo, mewn yng Nghynta, rhywedog yn ail, ie. O mae dŵr ni'n cystadlu fan hyn, dydy? Yndi, am y tro cynter I oed, efo Rhydyg Arnedd Nathan. Dyn ni wedi gwneud y sioe a ha, ond dyn ni erioed wedi gwneud y sioe yma. Wel, mae'n dweud o fewn, mae cystadlu digon, wel, gysio chi tarw'r flwyddyn, Lenny, dwi'n dweud? Do, Lenny, do, efo Gerddi Bliog y Ddewyd. A, fel na I, da iawn, fel na nhw, fel na'n dala nhw allan I gico fe, Hiw fe na? Ie, Hiw fe na. A ti? Co dda? A sgwrs mae e'n fil feddi gan y sioe ma di? Yndi, mae'n gweithio hefyd, yndi. Co dda, Hiw, co ni. O, mae wedi dyfarnu, fi oedd yr hen. Garth Iain, ddim yn hir iawn o'r pethau wrth I gilydd. Ti'n newid nebo, nyn ni llynda fan yna. A wedyn rhywedog yn ail Seisiog yn hen enw yn y bryd Cymraeg. A dwi'n mynd I gweld goronwy yma heddiw, ond cofio'n cynnes ato fo a drefyd y sio'n gwylio. Un o ffyddloniaid. Y sioe yma ers blynyddoedd. O fai Colwyn dod trwdiriau. A Lyn Tindreinen yn bedwerydd. A bechgi mae wych ar y teg, maen nhw'n dangos gwartheg o sawl rwydyn y joi yma. Yndyn. Ar hen degwyn edrych y ddau hyn, dydy mae'n sheino fel sŵr. Ond mae'r bistach yn edrych yn dda gen nhw. Ydy mae o'n hynny sy'n bwysig wedi ddiw. Ydy, mae werth I weld. Wel ar dderchog, dyna ni canlyniad cynta. Y bistach yn y sioe le ni yn mynd I fro hiraethog. Llo'n gyfyrchiad y mawr. Ti'n nesaf nawr? Wel, dwi'n gwybod oedd yn ei sôn fel dwi ddim wedi... Are we going to do an interview? Are we doing an interview? Hang on. We are with the winner. Fine, I'll be there now. Hang on, we're not now. No, not close. Thank you. Tex. Hey, so gloch edrych chi'n gwybod. Diolch fawr. Hidion da. Glas da fi. O'n I just yn dweud, mae'n glod i'r gwartheg Dion Cymreig ydi, mae hefflod bore yma gwych. Oed. A glas da iawn, a glas sywyth o fustych da iawn, chwrteg. A ni'n fawr sy'n mynd unrhyw ffordd o flow. Mae lot I dweud bod nhw'n licio hwn o flow. Tres y bilniad o'n ei dweud. Sut mae dy dad codi o'n ma? Da iawn, dwi'n ac dweud, dwi'n siwrs dwi'n dafod. Dwi'n meddwl, dwi'n siwrs dwi'n dafod. Na fo. Fe sy'n gen ti rhywbeth arall mo'n gen ti? Na, gwaen, un effar bo ran. Oed, da iawn, dwi'n dod ti'n agos iawn o ti. Oed, na, di goffa wan. Oedden ni. Os yw'r clasus, gael Bryn ma, am ddianadu. A werth I weld o fyrdiadau. Mae'n ei gochwyr andi. Cael gwerth I weld o fyrdiadau.